Hola, ¿qué tal? Soy Daniela Hernández, fundadora de danispirit.trekking. Crecí entre montañas y bosques de Jalisco. Mi amor por la naturaleza me llevó a certificarme. Soy guía certificada nacional y pertenezco a la Asociación de Guías Certificados de Jalisco. Me especializo en yoga, escalada en roca y excursionismo. Mi enfoque es que respires, conectes con la naturaleza y que encuentres tu verdadera esencia. Si amas la naturaleza y te gustan los retos, acompáñame, vamos a la montaña. Lista. Yeah.